Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam. Inday basa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 32. Agikinaasi kan agiinnayat kayo kitdi. Agpipinakawan kayo, kas iti panang pakawan ti Diyos kata kayo, babaan ka ni Kristo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Isukat a panaw-panawan na kanila kay mo takas na ti ugalim. Nalaing ka sumao. Umay ko kumakasarita nila kay ko, auntie. Awan dito'y balay. Jak amo no sa dino tinapanan na. Tunggal adasan mi pagkinawatan pumanaw. Diyak mo no sa dino ti pagsabulag kan ko, ana. Basol mo nga men. Di na kumamot pabasulan na, auntie. Manupay laabulan di anak mi. Ay, jak amo. No sa dino ti ayan nila kay mo. Birukam! Makalawas na sana nagawawid nila kay ko, pare. Inaldaw abirbirukag. Ipaw-awir ko pa ni baby ije karuba min. Amom ka dino sa dino tayan na, pare. Diyak ang mga pimanaw nila kay mo balayo. Ay, apay manaw. Nagsinungbat kami laeng. Ngampimanaw matan. Anya, mat ni kumpare ko, no kasta ti aramidin na. Uwan nga rod. Manipod nagdun na kami. Kastante aramid na. Pumanaw na agapa kami. Baya mare, tano makita, katibagak nga gawin. Alamang nga rod, pare. Pang-aasim tani kaasi kami mat nga agina. Ay, manupay laabulan dyan anak yo. Dua pa'y labulan na, pare. Kasi mo, saan arumbang apumanaw nila kay mo, nukas nga adda diyo nagkinaawatan. Pare Miguel! Pare! Sikamat gayam pare. Umay ka kadi agila ko itinating mo? Wen, dagitaman dagiti lako ko. Nagadumay. Manuasa ako na kita ah. Una, katsika ngay, may kamatagla ko. Saan? Nakita ka lang, isang inasidgan ka. Takayat ka kasarita. May papanitian niya. Ni bakit mo ah? Nagkita kami. Ayun, jak malagip mo ka ano dahi jay. Medyo nabayagay. Kit nagawid ka ni Jibalayaw. Kuha pare. Hindi mo ko na di ka pa nagawid ni Jibalayaw. Paggiginam nga eh. Mabit lang nga pare. Asikaswak na ito'y lakok. Agsakit pa iti anak mi, auntie. Diyak mat-amo no sa dino ti pang sapulak kanila kay ko. Diyak makatrabaho, auntie. Jak amo no sa dino ti ayan nila kay mo. Tulungan da ko, ma. Naski na maipaagas ko ti anak mi. Apay, awan la ka din ti sabali apagutangam. Da kami pa'y mat ti umay mo dawatan. Sa anak nga umay dumawat, auntie. Umayak umutang. Bayadak tumot laeng. Wano nila kay kutagbayad. Ay na, kasano ang makabayad? Kat kunam nga awan. Sige nga rod, auntie. Inak umutang kadagiti kabagyak. Una, adumat ti kakabagyam dita. Saan laada kami ti umay mo reng-reng-rengan? Papapanam aya si ka, Miguel. Apay abinaybay am ti pamilyam. Agkarasubli dito'y di asawam. Hay, marengrengak. Dito'y ti umay napagutangan iti kwarta. Ala, itadyulangan kan kuha na da ito'y sa agasot. No agsublipay. Sa nga gasot? Apay, umanay da ito'y apagpadoktor na ijay anak yaw. Adda nga minti. Ti anya. Adda sa bali a pamilyak. Anya. Nagloko kan, Miguel. Tanaaramid mo ti kasta. Kayat mo asawan. At sa bali nga asawam. Wen auntie. Kat isu ti ay ayatak. Kat kasanon dalor na. Jay anak yo. Bye-bye am kadilat taydan.
At damot ng anak mi kan ni Vivian, ante. Ita, ilumlum mga ni Lorna. Gaputaad dan Vivian mo, kasta ka de. Maawatan da ko, ma. Ay, diyan mo! Basta di na kami ramraman iti day takalukwam. Kunak man no nakasingsingpet ka tao, tasaan ka matagtagari. Gayam at damat kalukwan apalimod mo! Nagkita kami ko ni Pare Miguel. Kaya't kuna na sublyan na. Ngem saan ba na nagsubsubli? Anya? Ay, talagang salikliklikan na ah. No kasta. Ang dalaang dito asidag ni Miguel. Ay, well, na. Diyan ka mo ano, apay asaan nga gawa, Wade. Apay nga tangay. Ay, day tati diyan ka mo, Mare. No kaano pa'y nga dan anak mi. Ay, narigat mo't apilitan no di ng kayat, Mare. Ngam di kagdanag, tadi na kay baybayan ti Diyos. Agkamang kakankuha na. Sigurado atulungan na ka. Hello. Mami, kumusta kan dita Pilipinas? Nakita mo't nagiti impose ko a pictures ko kadagiti gagayam ko. Saan ka di? Wan mami, nagraragsak kayo. Nag-like ak ijay. Adapay comment ko Kat si kagay ba't? Apay nakaring ka pa'y laang. Diyak ngamin makaturog, aging gaasaan kayo ang makasarita. Unay kat na ito yung anak ko na ya. Di nakpakadanagan. Napintas ti kasasaad ko ditoy. Uray nagmay-may sa aklaan. Kasta ti kayat ko amang akanayon, mami. Tapno na talgad lat tatiriknak dito'y abroad. Ay basta, di mo baybay antibagim ditawan. Dahil tasalunat mo launay. Wan mami, kanayon nak nga ag-vitamins. Very good, anak ko. Tatan, nakadanon tan di taltalon mo. Itala ang manan ang nakapanak dito'y alugar. Manipod idi nagsakitak. Di mon pakatanagan day tatang. At daak mo ta mga sikaso dito'y talon mo Maasyanak kan ka, barok. Tanyog ubingam ti panagtrabaho iti daga. Saan ka pa yun ang nag-eskwela gapo iti dayta? Anya ngay nga rod tatang. Suportaran kayo latta. Ala, agtugaw tamampay. Tada ipudnokan ka. Anya nga minday tatang. Anak ko, ada kamsat mo. Iti sabali nga ina. Anya? Pangasim ko matatang. Di nakrabagan iti kasta. Puno ti bagbagak, Rodi. Nalabit. Akatawunam siguro na. Marivik tinagan na. Anya? Kat sa dinong hardayan na ita. Awanan ti damag ko. Basol ko. Basol ko. Di ka kumamat agsaw iti kasta, tatang. Binaybay ak ida nga gina. Tapinili kayaw. Kat ita, nalaos ti panagbabawe kiti inaramid ko. Kat dinusan at ti apo. Gapo iti kasta nga inaramid ko. Ala, huston tatang. Di mon pabasulin ti bagim. Mariknak ti panangdo sa kanyak ti Diyos. Nabayag a panawen ti panagsakit ko. Agingga,
Asahan ako na makakita. Kat kimaksot ako na. Kat ita. Di akon makapagtrabaho. Tatang, anya nga rod ti kahit mga ramida kita. Anak ko, mabaling ka de. Abiro kam ti kabsat mo. Ngam, sa dinong ay ti pang sapulak kan ko na. Anak ko, sa bagay, amok, kagurgura na, gapo iti inaramid ko ide. Nakalagayam dito'y balay o paray. Uwan pare, sa anak ko na makarwar, no awan kadwak. Hindi ka na mabisbisitan, kaputa, dumot ti as-asikaswag paray. Pinayaban ka pare, tada na patag-abanag, akayat kong ibagakan ka. Anya day ta paray. Malagip mo pa'y kade, dagiti aginak a pinanawak ide. Muwen. No ni Lorna malagip ko. Agam, yanak yun, tijak amo tinagan na. Ni Maribek, malagip ko. Taiso ti impanagan miidikan kuana. Jak amo no sa dino ti ayan daytan. Tay ti panagsarita mi iday, kat kunana nga umadayaw. Kasano nga men, nagado dagiti mangmangagday di pamerde dito lugar tayaw. Sa dino nga ti ayan daitan. Agure ka, apay abirbiro kumbatan ida paray. Kaya't kukuma, ti dumawat iti pamakawan kadakwada nga agina. Amok, nga do dagiti nagkuranga kadakwada. Ay, apay nga ben, ngay tala na amiris mo day taparay. No hindi pa'y napigsa ka, kaya't binirok mo kumaidan. Nirodi ti mang biro kadakwada, pare. Amuna ka din, ti may papaniti mo na pamilyam. Impudno kun kan kuana, pare. Ay ka, nasayat ang aron. Nas kan ang makasaritak, kan makitak ida. Sakbay ang mapukawak, dito rabaw ti daga. Apay, abiro kampay ladagiti agina. Gapo, tapasat ida ti biyag ko, ante. Sa dinong ay ti pangbiro kam kadakwada. Nalakalaangan nga ramiden dayta. Ay, sa anak amamate. Nas ka na makitak ida, ante. Tapnuan niya. Di ka mabaen ngagpakita kadakwada. Kalpasan abinaybay am ida. Isuanas ka na makitak ida. Tapno dumawatak iti pamakawan. Numapakawanda ka pa'y nadagsan ti basol mo kadakwada. Iso apanagkunak, saan da ka ang mapakawan? Saan ka kumamat ng agsaw iti kasta? Tapno sa anak ang mapukawan iti namnama, ante. Saan kan amang namnama? Hello, anak? Iso nga'y mawag ak, mami. Ta ipakaamukan ka na aprobaran niya panagawid ko dita Pilipinas. Ay na, hindi pa'y lapad pa da anak ti panagawid mo, anak ko. Ay, umay kanto sabta ni dya airport. Ha? Adayo ti airport, mami. Saan mo nakabaalan ti agbiyahe? Ay, hindi mo ko na anti kasta. Kabaulak pa'y. Saanan? Diyak kaya't amabanog ka. Asino kumati sa bala amang sabat kan kano sana siyak. Di siyak tulaangan ti dumanon di tabalay. Ada ka di sa bala amang sabat kan ka. Awan, mami. Asino kumangay kat si kalaang mati pamilya? Nala, makamo ka nga ron. Nagkita tamatlangan, Rudy. Wen nga rod, Agkaruprupa tagayam at talaga. ibagbagada nga mi nakarupropa ka talaga ni tatang. Agyaman na kadagiti pictures ni tata nga impakitang kanyak, ah. Awanan yaman na.
Daytoy panagawid ko. Kasaritak ni Mami. Maipapan ka ni Tatang. Maaramid mo dayta? Katwan Nupay tunggal da kamatat ni Tatang kankwana. Masukatan timod na. Saanan ngagsasao. Kaya tasawan dayta. Di na pa'y napakawan ni tatang. Wan nga ron. Katsi ka, napakawan mo ka din ni tatang? Apay kit tinasaan. Mailiwak mat kankwana. Kat ti planok. Umay kami bumisita kan ni Mami ijay lugar yo. Ay na, anak ko ay mailiwak unay kan ka. Kasta akmat kan ka, Mami. Kung nagtumot kan ka nga may kasabta ni Jay Airport, ano kayam ti bagahem? Ay na, nasaya at tasaan ka nga imay, Mami. Nag-traffic. Ay, sa bagay, jak kayat tinakaro at traffic. Sana bale, tada akon. Mabayagtan nga agkadwa, Mami. Iso da ito tiladawan mi kini Marivic, tatang. Ne, agkaruprupa kayo gayam, Rudy. Day tamat ti ko na. Nagabrod gayam. Nabayag ka no ija abroad, tatang. Binirok ko, babay ni ti social media. Idida mo, in-chat ko. Ngam di nakrin-replyan, tatang. Ngam di niyam amok ti bagikan ko, ana. Di na nag-chat kami. Imbagam ka de, akayat ko ang makita. Padasan na kano pa akasarita ni mami na. Tapno, isodan adwa to umay dito eh. Ay, Ne, ape nagsinnaay ka, tatang. jak amo. Tati pa nagriknak. Saan nakpailaang ang napakawan ti inana. Sino dyan kinasarita may dyan telepono? Tauray kalarim wari. Kwa, Mami. Boyfriend mo ka di? Boses mo ti lalaki day jay. Panagkunak, iso ti boyfriend mo. Ape di mo yung maamo kanyak. Saan, Mami? Saan ko a boyfriend day jay? Ni Rudy timawag. Sino a Rudy? Kabsat ko iti ama, Mami. Aniya? Nagkuna nga dakabsat mo itama? At dakadilimlimod mo kanyak? Kabayatan nga dak iti abroad. Kinontaknak, Mami. Kat imbaga Awan kabsat mo! Mami, kaya't Agtal na ka, Marivic! Nabayagan anatay ti amam, tandaanam dayta. Mami. Pinanawan na talatan, binaybayan na ta. Syakla ang tinangbyag kan ka nga ultimo kabagyan na, saan na ta tinulungan na pulos. Ita, anya ti kayat na kan ka, dayta kwartam. Bero kan na kaitan ta nakapsutan. Awan karbangan na kan ka. Saan kayo kumamat nga agsao iti kasta, Mami? Jak mapakawan day ja tao. Tapara kanyak, nabayagan na anatay. Rudy, siyak lang tinakaumay. Pasensya kan. Talaga adyak makonvince ni Mami. Kasta ka di? Nasakit pa lang tinakam na ni Tatang. Imaya ko na. Takayat ko ang makita ni Tatang. Nabayag na kanyor orayan ni tatang. Katagyaman naktay may nagsinabat dito'y terminal. Adayo gayam to'y lugar yun. Nalaos ti pa nagbabawe. Anang ibati kada kayo ide. No may sublik lang kumati na palabas. Saan kayo kuman a pinanawan? Dep-depak, tinalaos a babawek. Tatang, adda akong dito'y sangwanan nyo. Pakawanan na kuma. Nabayag a panawan ti panagsagabak. Gapo iti inaramid ko kada kayong agina. Napakawan kayon, Tatang. Agyamanak. Katsapay kuma. Tadumtang tumat ti panawan. Ang mapakawan nak ti inama. Nagkita kayo ni iti amam? Wan, Mami. Sapsapulan na ka.
Mami, diyo ka di mapakawan ni tatang? Ado dagiti nagkurangan na kadata. Ngam saan mo't amabalin aguraan talatan nga agnanayon. Agyaman talaangan, mami. Tainikan na ta ni Apo Diyos iti nasaya at abiyag. Idinto ta nagsaksakit, kan nagrigrig at gayam ni tatang. Sige. Pasensya ka ni ti reaksyon ko iti napalapas. Maawatam ko mamatirignak. Hanggang di ka matanagan. Aklo na konti amin. No, kasta ti pakaragsakam nga ramiden. Suportaran ka, anak ko. Ti makuna a Kristiyano, amuna ti mamakawan. Mamakawan ka, tapno pakawanin na kamo ti Diyos, iti nagbasbasulam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.